Cymeriadau Porth yr Aur. Erthygl gan Margaret Roberts, Cangen Caernarfon. Daeth yn gyntaf yn y gystadleuaeth erthygl ar gyfer y Wawr. Machlud haul o Porth yr Aur yn edrych allan i'r môr tuag at Abermennau yw'r olygfa harddaf yn y byd. Caer belan ar y chwith a thrwyn llanddwyn ar y de. Byddai Richard Pritchard, ei wraig Mary ddawnreiddiol o Malta, a'i mab Ynir yn mwynhau eistedd yn yr unig ardd sydd ar waliau tref Caernarfon. Braf ydi sbecian ar y bobl yn mwynhau'r cei o dditanint ac adrodd hanes sawl cymeriad o'r teulu a liwiodd y ffordd iddynt fyw yn hir rhyfeddol Porth yr Aur. Dafydd Rapar. Y cymeriad cyntaf i ni wybod ei hanes oedd David Pritchard, ganwyd yn 1808. Hen daid Richard, drigau yn hi fferi Coed Helen, ochr arall i'r afon Saint. Cariau deithwyr drosodd am geiniog yn ei gwch fechan fel byddai'r galw. Roedd y dref a'r cei llechi yn fwrlwm pryd hynny. Galwyd o'n Dafydd Rapar, hynny yw yr Aber, ac mae can amdano'n dal i gael ei chanu yn y tafarndau ac ar deithiau bysiau. Mae cwch Dafydd Rapar ar y môr, yn llawn o benwau cochion, meddan nhw, a'r rheini wedi drewi, meddan nhw, gan ychwanegu penillion eraill wrth fynd ymlaen. Un o'i feibion oedd David Charles, ganwyd yn 1852, ac ymunodd efo'i dad fel dyn fferi, a chafodd yntau hefyd y llys enw Dafydd Rapar. Erbyn 1910, codwyd pont yr Aber, a gallai pawb wedyn gerdded dros yr afon ac nid oedd angen Dafydd a'i gychod mwyach. Ond cafodd iawn dal sylweddol. Fel dyn hirben, prynodd fusnes yn Llanrug, dysgu pobi bara a llwyddo fel pobydd. Ond y môr oedd yn denu a symudodd yr ail Dafydd Rapar yn ôl i'r dre i fyw drws nesau'r tolldy ym Mhorth yr Aur i fagu'r teulu. Y brodyr Pritchard. Aeth y tri brawd, Bob, Richie a Charles, meibion Dafydd Rapar, i'r môr yn ifanc a theithio'r byd. Yn 1913, hwyliodd Charles 1000 o filltiroedd i fyny'r Amazon i Manws, gyda llechi o Ddinorwig i doi'r tŷ opera hardd a chario gwana nôl i Gymru. Bu Richie, tad Richard, i ffwrdd am flwyddyn a hanner ym Montevideo, Uruguay, a chwarae pêl-droed gyda'r brodorion troednoeth. Moriodd Bob drwy Gilfor Magellan o Chile. Wedi sawl antur, setlodd yr hogiau ôl yn y dre, prynu cychod rhwyfo a'i llogi am 26 y dydd, a 2 gwch modur efo injan fawr ar gyfer tripiau pleser ar y fennau. Roedd y castell yn cael ei atgyweirio yn 1927, a phrynodd y brodyr Pritchard wagen i godi tywod o'r foryr i'r tipar a'i weredu am swllt y dinell. Unwaith oedd y llanw i mewn yn gyflym a'r tywod yn trymhau nes suddodd y wagen. Ond tyfodd y busnes a phrynwyd tir ger yr hen waliau i gael lle i gadw faniau i gario dodrem. Adeg yr ail ryfel byd, clydwyd arfau a bomiau ar y tren i ddal y sarn a chlydau gweithwyr y brodyr Pritchard hwy dyllau yn chwareli Dyffryn Nanlle. Ni siaradau neb am natur y llwythi. Yna cafodd y cwmni waith cyfrinachol iawn i symud trysorau gwerthfawr o Lundain i Manod. Gysgair hogia ar fainc tu mewn i gaffi Watling Street, ac yn y bore, pacio gwerth ffortiwn o luniau yr Orielau'n ofalus a chychwyn yn ôl i Gymru cyn i'r bomio ail ddechrau. Deithant yn adnabyddus i bobl gefnog oedd eisiau symud o Lundain ddiogelwch y wlad. A dyma ddechrau'r busnes mudo llewyrchus. Roeddent hefyd yn dal i nofio a hwylio ac achub bywydau yn y môr. Prynodd Richie dŷ Porth yr Aur ar waliau'r dref, ac yn y cyfnod yma cawsant brofiadau i'w cofio. Merched enwog.
Roedd cynnwrf yn yr aer, a ser Hollywood wedi gofyn am 8 fan ddodrefn y brodyr Pritchard i gario cyfarpar ar gyfer ffilmio Inn of the Sixth Happiness, y Meddgelert, yn 1958. Mi fuon ni yn stiwdios Pinewood yn Llundain i nôl dillad, setiau a cheffylau. Trowyd faniau Porth yr Aur yn wardrobs ar gyfer Ingrid Bergman, Kurt Jurgens a'r extras. Hanes Gladys Aylward, cenhades o dras Cymreig oedd y stori. Arweiniodd 100 o blant am ddifad dros y mynyddoedd am dros 1000 o filltiroedd i ddiogelwch adeg rhyfel 1937 yn China. Roedd teulu Porth yr Aur yn cymryd rhan yn y ffilm, a Richie, oedd y nofiwr cryf, helpodd y plant i groesi'r afon yn ddiogel, sef afon Glaslyn ar y set. Pan briododd tywysoges Margaret gyda Tony Armstrong-Jones, byddai'r brodyr Pritchard yn ei gweld yn aml ym mhlas dinas Bontnewydd. Meddai un o'r dreifers, mi fuan fi'n hel y falau sirion efo'r dywysoges, a gyfynnodd i ni gario stwff o gartref teulu ei gŵr i Clarence House. Hi ei hun agorodd y drws a mynd i ni i'r gegin i gael cornflakes. Cafodd y frenhines gloc crand ar ôl Michael Duff, y feinol, a ni eithaf fo i Baclas Buckingham. Weles i rioed wydyr mor o frau a thennau, a fuon ni erioed mor falch a chyrraedd y drws. Mi fuont yn madal i Megan Lloyd George pan ddaeth yn aelod seneddol i Lundain a chael sylw mawr ganddi. Roedd y chwiorydd Keating yn byw ym Mhlas yn Rhiwg ar Aberdaron, gwelsant Clough Williams-Ellis, Burton Drussell ac Ares Thomas yno pan oeddent yn symud pethau i lefydd eraill ym Mhen Llŷn. Roedden nhw'n foneddig iawn ac yn rhoi cildwrn o 10 swllt i ni, oedd yn bres mawr yr adeg honno. Dipyn o gymeriadau yn wir. Erbyn hyn, mae Ynir, mab Richard a Mary yn astudio cerdd yn Rhydychen a chwarae'r fiola mewn cerddorfeydd. Ond does dim byd gwell ganddo na dod â'i ffrindiau adra i Gaernarfon, edrych allan o'r ardd ar y môr a dweud hanes ei hen daid Dafydd yr Abar ac anturiaethau teulu Porth yr Aur.